Club Junta, building better Africa. Chifukwa cha mtima okonda zopempha chena maenda anayitanidwa nazo kusiyara kumaona ngati akukapasidwa fyuwero aka ndikamwambi kathu kalero kamene tayamba nako kwa amene mwayandikana ndi Chakwera maministers yake komanso onse a MCP tathandize naoneka audio kameneka chifukwa kakuoneka ngati nkamwano koma ndi chilungamo chake. Ine ndimakondwera kwambiri ndikamanena chilungamo kusiyana ndi boza, ndipo olo nditamangidwa ndikondweranso kwambiri kuti ndamangidwa chifukwa cha kungoyima pa chilungamo kusiyana ndi kumangidwa chifukwa cha kuba kapena iye ayikupha anthu. Dziko lino la Malawi lakhalapo ndi atsogoleri osiyanasiyana, koma mwa atsogoleri onse amene takhala nawo ngati kuli Chale wa Machale, munthu onama kwambiri amene akuwatenga Amalawi ngati ndi makape, ndiye ndi Chakwera. Ndi mmene zinthu zilili kunena chilungamo chake, bwana mukanakhala wina mukanachita resign, chifukwa apa zinthu zikuchita kuoneka kuti zakuvutani. Chisekodi chakupanani apapatu mwachitisa manyazi family yanu, mukuchitisa manyazi chalichi yanu, mukuchitisa manyazi ziko komanso Amalawi, ndipo palibe munthu amene ataza kukhulupirireni ndi kukukhululukirani chifukwa ulo mutapanga mafilimu otani mutammenya zichina chilichonse chofunikira kuti mukakamire pampando. Ndafuna ndikusimikizireni abwana kunena kuti there will be a day imene inuyo muzachoke pampando. Mbuyo mutakhala nawo mapresidenti inde na ankaoneka ngati ni Machale komanso akusangalasa ziko, anthu akusangalala nawo. Ziko la Malawi linali ziko lokoma, ndipo mayina awo pakana lero anthu akuachitabe cherishi. Koma inuyo bwana ndi mmene ziko lilili ayi mukunama kwambiri. Ndi apa mwabwera inu kuchokera kunja manja opandako kafyuwero koma ne munanyamuka mwa matamatu kumachita kunena kuti ndayitanidwa kumeneko kuti tikapange government to government deal ya mafuta, osanena chilungamo kuti mwayitanidwa kusiyara. Bwana atu ziko liwiya in a global village kumene kumapangika zinthu ku America anthu ndikumaona nthawi yomweyo. Ndi inu paja munayitanidwa paja pa United Arab Emirates kusiyara, ndipo anthu anakuona nimukulandiridwa ndi meya amene alili ngati kumalawi kuno tikhoza kunena kuti meya ngati Jomo Osmas Kosman ndi amene anakulandirani. Pomwe mapresidenti anzanu kumeneko ankalandiridwa ndi Ahmed Bin, president wa kumeneko, koma inuyo munalandiridwa ndi kameya kusonyeza kuti sinu ofunikira kwambiri. Andi kumanamiza ziko mmene lilili la Malawi inu okhala president ndi zinthu zopangisa manyazi kwambiri. Ndipo ine ndikanakhala ngati ndi inuyo ndikanangochita resign pofuna kuchita back integrity yanga, protect integrity yanga, pofuna kuti zina langa lisakhale kuti lili soiled chifukwa tu ndiye mwapangatu zambiri. Mukanapanga kachisanzo ka minister wanu Nyalonje amene ataona kuti zinthu sizili bwino anachita resign. Mmene wapangira Nyalonje ujayo ali m'mabuku a history kuti ndi minister amene anasungapo integrity yake. Minister ekhayo amene anachita resign zinthu zikupita kopendama, koma inu mwina sizitheka ndi mmene mwabera chifukwa tu bwana ndiye mwabatu. Ziko litu ndiye mwalionesa nyekhwe. Tikayang'ana ndalama za fetereza ndiye kubedwa, tikayang'ana ma 30 billion fetereza waku bushale waku pharmacy komatu Amalawi ndiye aziona. Tikangomva tikaone anachezera kuona apa ndiye Amalawi aziona. Bwana muzitha kumanena chilungamo. Amalawi pakali panopo anasukusula kwambiri. Olo mutapanga ma tactics otani kumusankha munthu ina uminister ndi cholinga kuti muzamusiyire udindo, zonsezo Amalawi azipikicha kole. Ndipo mukanakhala wina bwana mmene nimaganizira ngati ineyo
olo chisankho chikubwerachi mukanango chiyimisa kapenanso ndikuyambira process kawiri, chifukwa mbuyo mutakhalamo ndi zisankho koma sipanakhalepo chisankho chodabwisa ngati ichichi chimene anthu ambiri makona onse a Malawi kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa anthu akudandaula, anthu sanalembese. Tsopano ndi chisankho chisi cha nyumba mwanu kapena cha dera la kwanu ayi, chisankhochi ndi cha Amalawi. Amalawi akuyenera kuchita exercise ufulu wawo ovota okhala ni munthu amene akumufuna. So kairo inu mukufuna muzikakamize kwa anthu kuti anthu akuyike nibeni pampando mozikakamiza, imene lili ndi bomba bwana limene lizakuphulikireni mkamwa. Awa mawu awa mwina lero mukhoza osatenga koma siku lina muzandikumbukira. Chuma chonse chimene mwabachi chimene mwachita accumulate chichitatha, ubwino wake chuma chili ngati madzi a munsinje, pamene ukumanena kuti madzi awa ndi anga amakhala akupita apo. That is why palibepo munthu pa dziko lonse lapansi amene ali ndi machini opangira makobiri. Machini opangira makobiri amakhala ndi reserve bank ya kuziko limene lolo. Ndiye inu musapange matama, mukanakhala ena mukanazisiya zinthu zizidakakoma, chifukwa kumene kukupita zinthu kubwana muzayenda wa uyo. Amalawi tu amatembenuka, ziko tulimakhonza kusintha, emo uja akachemereredwa uja anthu amakhonza kumuukira. Tatengani kachisanzo kamwa Gaddafi komanso Assad, lero ali kuti izizi ndi zina mwa examples izi. Even mu Africa alimo ma president ena ngati aku Congo ndi ena amene anaonapo mazangazime koma akuchemereredwa. Vuto la andale mmafuna anthu azikuimbira ni mmanja kutereko alipo ena amene amakuuza kuti koma bwana ziko la Malawi ndi ziko lodala kopsa, lili ndi munthu ngati iniyo bwana, iniyo mukuyendesa bwino zikoli. Koma bwana ine ningokuwuzani chilungamo, ngati kuli president amene ali wesi ndipo anthu amangomutukwana deire ndiye ndi inutu. Ndipo akanakhala kuti munthu amadwala popeza akudwala alisamfunire nzathu, koma ngati munthu amadwala olokufa kumene chifukwa chonenedwa, inu mutapita kale. Koma vuto la anthu andale mmafuna muziyimbiridwa mmanja, muzinamizidwa. Pamene pafika zinthu m'Malawi munomo, iniyo munayenera kuti muchite resign. Chisankho ichi mukuchikakamizachi, ichi mukumanama kuti kuyene fara kuja kumene kujako ni malo amene timangosungirako ma ID. Kodi kumene kuja ngati mmasungirako ma ID, nanga makamera aja amafunako chani, malaputopu aja amafunako chani, mipando ija imafunako chani? Inu musamapo sisi a Malawi zinthu zakuvutani. Ndaona ngati kukafukule tukunzimba yonse kafukule anthu analembesa 49. Chifukwa chonena kuti ma officials anu a NRB komanso a MEC samapasidwa ma allowance yawo, ndi anthu ajama achaja anthu 5,000 kuti alembese. Zosatira zake anthu Malawi munomo sanalembese mavoti. Mupange kafukufuku anu kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa, Mchinji pakana Nkhotakota. Mukamva kunena kuti anthu akudandaula kopsa pena paliponse. Choncho ngati mukufuna kukhala ndi zina lanu labwino kulisuka zina lanu, nnenatu ngati musana zole zina ndi zina kapena kuvala mitima yoyipa, mukanapanga kafukufuku muone ndikubwerezesa zujeni kalembera uyuyu. Chifukwa amene akukunamizani amekiwo angokunamizani kuti zinthu zili bwino, amene akukunamizani a NRBwo akungofuna kuti azisunga makobiri yawo m'manyumba azikhalabe na alemera. Chifukwa anthu kunja kuno ndi alemera, ndipo ngati kuli ziko limene ndilosauka koma anthu aje ndi olemera kopsa, ndiye ndi ziko la Malawi. Ma ministers amene analibe china chilichonse lero li analemera kwambiri. Choncho ine ningokulangizani kunena kuti zimene mwapanga zija
kuwanamiza Amalawi kunena kuti mwayitanidwa kwa United Arab Emirates kuti mukapange diri ya mafuta. Anthu aziwa kuti zimeneja zinali zonama, mayitanidwa kusiyara mmakatafuna ndikuja munavala kankanjo kano ka white mutalandiridwa ndi meya. Ziko la United States Arab Emirates ndi ziko lolemera kwambiri kumbali ya mafuta, koma iwo amadira ndi ma agency. Ndi pajatu ka agent kena kakupasani ka quotation kuti tatipaseni ka deposit kuti tikukonzereni za mafuta ife tikhale ngati guarantor wanu. Ndi paja mabwerako kuzanamiza anthu kuno ku Malawi kunena kuti tizakambirana nawo mu February. Zapanga inu zinja chimodzi ndala kunyamuka nyumba kuti akapemphe chakudya nyumba ina ndi akabwereko ndi statement yonena kuti akuti atazate pasa chakudya wiki yamawa ana ali ndi njala. Umangoziwa kuti ndalayo zamuvuta akunama akufuna limbise anthu mtima, koma chenicho akuziwa kuti ndi bodza lalikulu. Akulu inu mmanama kopsa mmanama. Ndipo anthu azakusungani mu history kuti ngati ku Malawi kunakhalapo president onamisisa ndiye ndi president Chakwera, amene pena paliponse akamayenda angotukwanidwa. Koma mwina anthu ano amakuwuzani kuti kuteko anthu amene akufuula otubwana akufuna ati akuoneni. Koma ya ziko limene president aje anapitapo ku pharmacy kukagula kafetereza 30 billion osaoneka. Ija imachedwa bushale kukapanga koso za fetereza. Apa ndi apa mwakalowa office imene imayang'ana za milandu mwakabako sofairo ya anthu onse amene akukhuzidwa ndi katangale. Ndafuna ndikuuze kuti siku lina muzayankha, chifukwa Amalawi sizisiru, Amalawi si anthu ogona, Amalawi anayang'ana patali masiku ano. Ndipo mukakakamira kuti muakakamize anthu kuti akusankheni iniyo ayo asakukufunani, bwana ndikufuna ndikuchite na sure muzachita regret koopsa. Chifukwa Malawi munomo zinthu sizili bwino, pena paliponse anthu atengera khalidwe lano lokuba. Tapitani kwa Chimaliro kuthyoloko pa Chimaliro Health Center kunabwera WHO kuzaphunzitsa anthu za climate change. Motero kuti bwana wa environment kumeneko kuthyoloko nayenso apanga madiri yake, anakatenga anthu okuti si ogwira ntchito za chipatala ndikuwapangisa training malo mwa ma health surveillance assistance. Oti kumeneko ko alamulidwa kunena kuti aliyense opanga nawo jeni meeting imeneyi chifukwa cha ma allowance. Bwana kumeneko auza anthu okuti aliyense azapereke ndalama kwa iwowo. Nkhani yokuba. Ndafuna muziwe inu a WHO amene munapita kuthyolo kukapangisa workshop ya ma health HSS, health surveillance assistance, kunena kuti anthu amene mmachita training aja si achipatala, anthu aja ndi amadiru amene anapanga madiru zathu wa environment ya kumeneko environment officer wa kuthyolo. Pathyolo paja pamachedwa kuti pathyolo Chimaliro Health Center. Kumeneko nayenso anapanga madiru ake, motero kuti akupanga izi ngati za apolisi zonena kuti apolisi akalandira ndalama iye aziyadula. Kuteko ndalama zimene muti mupereke inu kuthyoloko inu simunadabe mwabwana kunena kuti anthu ogwira ntchito za boma koma alibe account, anthu amapereka ma telephone numbers. Muziwiretu kunena kuti bwana wa environmental affairs kapena environmental officer waba ndalama wakubera ni ndalama anthu amene amachita training aja. Sipaja mona afusa kuti kodi kolera amaenda bwanji, analephera kuyankha mafunso. Malawi wafikapo, Malawi mwanambu makembu, president wokuba, maministers wokuba, azinzake wose wokuba, ana ake nyumba mwakemo wokuba. Ndiye anthuso akutengera zimenezi. Nangofuna ndikupaseni malangizo kunena kuti chisankho chikubwerachi anthu akudandaula kwambiri, ndipo ngati simutengapo mbali kuonesesa kuti ma irregularities amene wawo achitidwa resolve,
bwana muyembekezere bomba loopsa muzandikumbukira ineyo popeza ndine wa madrama koma muzandikumbukira Bon Calendar the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.